Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái, onorar muntazor uggwá video bana giyé. Ze video bana ki onorattú hás gorí añár hotá buzó dóile, Rohingya zuban zodi buzó dóile, meherbani gorí video share goijjó, beci zorurot. Beci zorurot, totí beci zorurot, hás gorí zedún musolman asé duniyar, hedúnottú asé Rohingyattú hás gorí. Kiyólla buli hoó dóile, onora hoi faro, diyan statement bair goijjé. Ekkán sáde Mog bagi terrorist ókkole ARSA re sáde attack goijjé, ar sáde sura duniyar musolman ókkolore sáde hás gorí Rohingya hoi nam diyé de koum inore beci sáde attack goijjé de dahá zar Mog bagi terrorist ókkole. Te ARSA r torfóttu híyanore juab ó diyé, doro gorí juab dileyó kintu ítara zennán niki ekkán word estemal goijjé, onora buzó no hoi no farir, Mog bagi terrorist ókkole, yián sáde beci dhoóñr word, ARSA r torfóttu sáde condemn goijjé nanore, zennán niki word hoilé Islamic extremist terrorist en koi no? Ei Islamic hoó dóile duniyar maze zedún musolman hoi kolma foijjé de manúic asé, bekkúnore barai aró extremist en koi, mane hóraf koum en koi, hóraf manúic en koi, no? Te añárattú yá ki gora foredde? Te añárattú kissú kissú Rohingyar elomdar ókkol aijjó uddá fottí din mana gorí añí video maze, fottí video maze mana gorí de ki Mog bagire Arkan Army no hoibolla buli. Aijjó uddá hoó de Ku Tome Naing, Ku bale, ítarar bafot ki ki hoó de, añáttu hoito mone no hon ni hoi. Ki hoiré? Ku Tome Naing bole aijjó, Arkan Army bole. Tuáñra zuban íba lari faribá né? Tuáñra ze Mogor kissú cíyar faiyó de, etolla tuáñra lari no faró de né? Ítara Arkan Army hoó de ki? Ítarar gare ítara nize baze hoó de Rakhine Army en koi de. Ítarattú nam diya foitté Rakhine Army en koi. Arkan Army en hoilé Arkan hoó de guñça dec. Guñça ítarar giyar politics gorí nam ennan diyé de. Nam ennan no larar de kiyólla? Arkan guñça kobza goríbolla. Duniyait muúntu zai ar Arkan hana guñça kobza goríbolla. Te ítara ikká no zai, Arkan Army hoilé zibá no loibá, Mog bagi terrorist. Ítarare ekkán noiya nam dibála. Honnán hoiddé engle, foitto wordot, foitto lekalekit, foitto hotár maze, foitto video maze, social media maze bekkúnore kuare gure gujja só forafán. Extremist, Buddhist terrorist extremist group. Buddhist terrorist extremist. Mani Buddhist terrorist ókkol, extremist hóraf manúic ókkol, innin. Hán koi ar video maze hoi fari. Killik ni olo video bini olo zeni olo beden olo. Ekkuare gujja só forafán zendilla niki ítara hoiyé, añárare zendilla gail diyé, enar maze musolman zedún asé kolma foijjé de duniyat bekkúnor gat fore, añára tarar gat, bekkúnor gat forafán gorí hoó foribo hotá no dóre. Buddhist extremist terrorist, tarar nam óilde no, Buddhist extremist terrorist, Mog bagi hoilé hoó, Buddhist extremist terrorist Mog bagi en koi bade no. Te yián zodi añára no hoóidde óile, hítara añárare hoi, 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 hoi duniyar maze tinnán nam boicce ehón musolmanore, musolman, Filistinor só, non muslime musolmanore mari feledde, tara aijjó zuban kúli hoi no faredde ki terrorist buli hoi, hoi no faredde. Musolman ókkole kiyólla no hoi ar gal bon gorí táikke, ya musolmanore ore fiça hádde moredde duniyar maze sára zagar maze musolman ókkol. Duniyaye ki hoór? Buddhist terrorist ókkole ki hoór? Ode musolman terrorist. Moredde musolmanore mari feledde musolmanore tara bole terrorist lage. Te nanolla añárattú bec bec gorí ki hoó foribo? Enar nam ennan hoó foribo, honnán? Buddhist extremist terrorist Mog bagi. Buddhist extremist terrorist Mog bagi. Foitto lozzot, foitto gúmommo ubbé elodde en hoibá de. Tuáñra yián zodi no hoódde óile, zendilla niki tuáñrar fisóttu nam diyé, Rohingyare Bangali en kor, Rohingyare kala en kor, híyan ódode, endilla ódode yiáno, ítara sáde corca goitté goitté foitto zonor mukót, dhulonor fuaindor mok óiye de, aijja óiye de, íbar mukót dóli aibó. Hénolla añárattú bec bec gorí zettót hoiyúm, tarar galar nam bon ói zaibó goi. Hénolla añárattú foitto video maze, foitto órom maze, hotá nan hoó foribo. Extremist Buddhist terrorist Mog bagi. Mane, zikká lai zai bole, zikká gorí ulta gorí hoilé hoó, ukká gorí hoilé hoó, Mog bagi terrorist henga hannan hámaka hoibá. Extremist Buddhist terrorist Mog bagi. Mane, lofzó hannan hámaka estemal goríba. Yián sáde beci zorurot. Zetará niki añár video sódde manúic ókkol asó, meherbani gorí share goijjó video binin. Aijjó uddá tuáñrar bafore Ku Tome Naing hoódde, Ku Tome Naing hoódde ki? Hakku Tome Naing hoódde tuáñrar bodda bodda hotá aiyér. Aijjó uddá Mog bagire hoódde Ku Tome Naing bole. Terrorist Mog bagi Tome Naing era hoódde. Hítara tuáñrare ki hoór? Hítara duniyar kuna kuna zaiyóre ki hoór? Ennolla tuáñrattú zodi Rohingyar namor arekkán zodi bodda mosiyot, arekkán zodi nam tuáñrattú no hoódde óile, ítara hál gorí ARSA r hélaf goijjé de no, ítara Rohingya hoi nam diyé de, musolman hoi duniyar maze asé de bekkúnor hélaf goijjé de, hodún ei terrorist ókkole. Te ennolla añárattú beci zorurot de ki buli hoilé, bec bec gorí añárattú ki hoó foribo, name nam zettót dóriyo mara, to tarár zuban bon ói zaibo, fatti mari diye fán ói zaibo goi. Añí ekkán beci báfi to. Edúkkun elómdar ókkol kualó Rohingyattu holom loi, mackor loi, uggúa bou sáti gorí, ar uggúa dhaktor mackor, óba hoto dóilla hoói félaiye nin. Giya loibolla buli, motorsaikol loibolla, gari loibolla buli. Te añí social mediar modde uggúa manúic kiyólla lon no fai. Edún Mog ókkole ARSAr hélaf, Rohingyar hélaf, fake news ókkol, fake news ókkol, asóle extremist ókkole online or modde gák guadde. Tará uggúa juab dibolla, uggúa lekáleki goríbolla manúic kiyólla no aiyó. Ar hodún uá elómdar kualar atten sairó táki horat mager. E bade ókkol double zargói, double zargói, duniyai manúicoré gumra gorí féler. Hodún uá Arkanor zoire manúic ókkol mari háillar hóbor fúinno né? Busidongor modde gura gura duwa 13 bosóijja, 14 bosóijja maiyafuaré zulum gorí mari féler bagi ókkole. Honó sinta nái, ferecani nái, atten sairó táki ar horat mager TikTok ot ai. Bana TikTok or modde tará ki faide? Ar oinno platform nái, Facebook or modde hondilla gorér Mog ókkole, Twitter or modde hondilla gorér Mog ókkole. ARSAr hélaf, Rohingyar hélaf, Arkar, Rohingyar freedom fighter or hélaf hoto dóilla lekér, hoto dóilla hoór. Tará inore juab dibolla tará to mani nái, tará de elómdar kual hoçé de tará. Añí de duwa manúic lon no fai tuai de. Ó bái, dekó bekkún horat magar ma atten sairó táki TikTok ot ai horat magor duniyair modde. Ekkena zai, gom ói de goi, koumolla kessú ham goró, kessú abas loi tuló, kessú self defense juab óile dobo. No farór kessú gorí no farór, lekáleki tulí juab dobo. Buzí faribá buli acá gorí, añárattu foitto órot, foitto lozzot, foitto gúmot ubbá beci bagi extremist terrorist. Engori bade no, Buddhist, yián no foráiba, Buddhist extremist terrorist Mog bagi, Buddhist extremist terrorist Mog bagi. En nan estemal goríba de lofz no. Buzí faribá acá gorí, video hámaká share goríba. Ar zone asé ekkán acknowledge foida gorí didde nan ar uggúa báiye cíki fare fán. Rohingya hoi nam diyére manúic inor bekkúnor zubana zubana ó fán. Lekáleki ma bekkúne nan lekí fare. Ar ekkán sai, ar ekkán monot uiththé. Zenne niki Rohingya elómdar ókkol kualar, híin aijjó hoódde ki, ede Arkan Army ei maredde hoóde. Tora Mog bagi terrorist maredde yián kiyólla hoi no farór? Te Mogottú mina ingattú 40,000 force asé buli hoór. Te házar házar manúic tará sob salute goré giya, bucó, tumi naingan koi taré, ítara. Ítarattu 40,000, 45,000 follower asé. Te tuáñra Rohingyattu, tuáñrar neta hoi uiththó dinottú, Mog bagi, ítara, íte zodi 45,000 follower táki baade, íte zodi Rohingyar terrorist en koi faredde óile, te tuáñrattu tinnúa duwá Rohingyar ficottú, Rohingyar representative nizor gare nize nam diyaré uçiyaré, ei Rohingya hotá hoódde no zano uzu gorí, te hítare gail dite gele tortú báfa forer, uitore gail di farer, 40,000, 45,000 follower asé de, íte Rohingyare gail di farer, tuáñrattu tinnúa herga follower asé de. Nizor gare nize চাইছে না, añí beci boddo. Sambaiye no sine rastar tuáñre. Tui kiyólla gail dite tuáñr córma forer ítarare, ítarare kiyólla Arkan Army en kor. Zetodin niki Rohingya hoi kobul no gore, etodin zuab ani mana felaiba. Zetodin niki Rohingya hoi kobul no gore, etodin Rakhine Peni en no hoiba. Rakhine Peni hoden duniya, ဒီကမ္ဘာထဲမှာ Rakhine Peni ဆိုတာ မရှိဘူး၊ ရှိမှာလည်း မဟုတ်ဘူး။ မင်းတို့တွေ ခွေးတွေ ခွေးမသားတွေ။ Rakhine Peni ဆိုတာ ဘယ်မှာလဲ။ ဘယ်နိုင်ငံမှာ ရှိတာလဲ။ မရှိဘူး။ ရှိမှာလည်း မဟုတ်ဘူး။ ခွေးအကြမ်းဖက်၊ ခွေးအကြမ်းဖက်၊ AA ရဲ့ lobby တွေ၊ မင်းတို့တွေ ခွေးသား ခွေးမသားတွေ။